study and learn. पढ़िबा ओ शिखिबा. Hello students, welcome back to our channel Study and Learn. In this lesson, I will talk about a new topic verb. आज ए भिडियोटिरे verb बा क्रिया विषय मु कहिबी. From our previous videos, you have already known something about verb. आमर पूर्व भिडियोटी को तुमे माने क्रिया विषय किछि जानिछ. जो माने भिडियो देखिना हो, subscribe our channel and to get latest information, please press the bell icon. जदि भिडियो गुड़िक तुमको भल लगुची तबे लाइक करो, अन्य मानक शेयर करो. Now let's remember what is verb. Verb is a word that describes an action, state or situation and possession of a subject or thing. जो पद कर्ता बा कोनोसी वस्तुर कार्य अवस्था तथा अधिकार बोध को बुझाए ताको verb बा क्रिया कुहा जाए. For example, look at the sentences. A girl is dancing. झीओटीए नाच करुछि. एठारे नाच करिबा गोटे कार्य, तेणु डांसिंग एठारे होछि गोटे verb. He is a magician. से जणे जादूगर. एठारे इज होछि गोटे verb जहाँकि सब्जेक्ट रो सिचुएशन बा अवस्था को बुझाउछि. लॉर्ड कृष्ण हैज ए फ्लूट. भगवान कृष्णଙ୍କର बंशीटीए अछि. एठारे हेज होछि गोटे verb जहाँकि कृष्णଙ୍କର अधिकार बा जिनिस बा अधिकार को बुझाउछि. टाइप्स ऑफ verbs. क्रियार प्रकार भेद. प्राइमरली verbs can be divided under two heads. मेन verb बा मुख्य क्रिया, हेल्पिंग verb बा सहायकारी क्रिया. मेन verb also divided into two parts. फाइनाइट verb बा समापिका क्रिया, नॉन फाइनाइट verb बा असमापिका क्रिया. फाइनाइट verb also divided into two parts. ट्रांजिटिव verb बा सकर्मक क्रिया, intransitive verb बा अकर्मक क्रिया. नॉन फाइनाइट verb can be divided into three heads: infinitive, gerund, participle. Infinitive can be divided into two parts: simple infinitive, bare infinitive. Helping verb or auxiliary verb also divided into two parts: primary auxiliary verb, modal auxiliary verb. Modal auxiliary verb also divided into two parts: modal auxiliary verb, marginal auxiliary verb or semi-modal auxiliary verb. Verb is a vast chapter. In this video there is a brief introduction about verbs. To get detailed discussion on each part, subscribe our channel and watch more videos. Let's learn the type of verbs one by one. First, main verb. It is also known as principal verb or lexical verb. The verb which has main importance in the sentence and provides information and used to express an action is called a main verb or principal verb. वाक्य रे जेउ क्रिया मुख्य भूमिका नहीं थाए वह कर्तार कार्य करिया संपर्क रे सूचना दिए ताको मेन verb बा मुख्य क्रिया कुआ जाए. फॉर एग्जांपल, wind blows पवन बहे, sun shines सूर्य चकचक करे, river flows नदी बहे. एठारे blow, shine एवं flow तीन गोटी होची मेन verb बा मुख्य क्रिया, कारण यह कर्तार कार्य करिया संपर्क रे सूचना दोची. The verbs can be changed as per subject or tense. एही क्रिया गुड़िक कर्ता और काल अनुसार बदली थांते. We may use d, ed or ing at the end of such verbs. एही क्रिया गुड़िक संगरे आमे d, ed और ing व्यवहार करथाउ. For example, John is writing a letter. John चिठीटिए लेखुअछि. He knocked at the door last night. से गत राति रे कबाट धक्का देला. I heard a noise. मु गोटे शब्द सुनिली. Then helping verb. It is also known as auxiliary verb बा सहायकारी क्रिया. The verb which helps the main verb to form tenses, voice or mood are called helping verbs. एही क्रिया गुड़िक वाक्य रे मुख्य क्रियार टेंस बा काल बनाइबारे, वाच्य परिवर्तन रे तथा मूड बा मनस्थिति सूचाइबारे सहायक होइथाय. Now let's understand the functionality in a sentence. Look at the example. I am teaching English. मो इंग्रजी पढ़ाउछि.
I was teaching English. ମୁଁ ଇଂରାଜୀ ପଢ଼ାଉଥିଲି। I will teach English. ମୁଁ ଇଂରାଜୀ ପଢ଼ାଇବି। ଏହି ତିନୋଟି ଯାକ ବାକ୍ୟରେ ଟିଚିଂ ହେଉଛି ମେନ୍ ଭର୍ବ ବା ମୁଖ୍ୟ କ୍ରିୟା, କାରଣ ଏହା କର୍ତ୍ତାର ମୁଖ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ ସୂଚନା ଦେଉଛି। am, was, will ଏହି ତିନୋଟି ହେଉଛି ସାହାଯ୍ୟକାରୀ କ୍ରିୟା, ଯାହାକି କର୍ତ୍ତାର କାଳ ସୂଚାଇବା ବା ସମୟ ସୂଚାଇବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। Look at the example. I eat a mango. ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଆମ୍ବ ଖାଏ। A mango is eaten by me. ମୋ ଦ୍ୱାରା ଆମ୍ବଟି ଖିଆଯାଉଅଛି। ପ୍ରଥମ ବାକ୍ୟଟି ଆକ୍ଟିଭ ଭଏସ୍ ବା କର୍ତ୍ତୃବାଚ୍ୟରେ ଅଛି। ତାକୁ କର୍ମବାଚ୍ୟ ବା ପେସିଭ୍ ଭଏସ୍ରେ ବଦଳାଇବା ପାଇଁ ଇଜ୍ କ୍ରିୟାଟିର ସାହାଯ୍ୟ ନିଆଯାଇଛି। Look at another sentence. It may rain today. ଆଜି ବର୍ଷା ହୋଇପାରେ। I can swim. ମୁଁ ପହଁରି ପାରିବି। ଏହି ଦୁଇଟି ବାକ୍ୟରେ ମେ ଏବଂ କ୍ୟାନ୍ shows the mood of the speaker ବା ବକ୍ତାର ମନୋଭାବକୁ ପ୍ରକାଶ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। There are other verbs is, am, are, was, were, do, does, did, shall, will, have, etc. used as helping verbs. Then finite verb ବା ସମାପିକା କ୍ରିୟା। The verb which changes its form according to the person and number of the subject and the tense of the sentence is called a finite verb. ଯେଉଁ କ୍ରିୟା ବାକ୍ୟରେ ପୁରୁଷ ବଚନ କାଳ ଅନୁସାରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇଥାଏ ତାହାକୁ ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ ବା ସମାପିକା କ୍ରିୟା କୁହାଯାଏ। ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ, I play cricket. ମୁଁ କ୍ରିକେଟ ଖେଳେ। He plays cricket. ସେ କ୍ରିକେଟ ଖେଳେ। He played cricket. ସେ କ୍ରିକେଟ ଖେଳିଲା। Apple is of red color. Apple ହେଉଛି ଲାଲ ରଙ୍ଗର। Apples are red color. Apple ଗୁଡ଼ିକ ଲାଲ ରଙ୍ଗର ଅଟେ। ଏହି ସବୁ ବାକ୍ୟରେ ପ୍ଲେ କ୍ରିୟାଟି ସବଜେକ୍ଟ ଆଉ ଟେନ୍ସ ଅନୁସାରେ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇ ବ୍ୟବହାର ହୋଇଛି। ଇଜ୍ କ୍ରିୟାଟି ନମ୍ବର ଅନୁସାରେ ବା ସଂଖ୍ୟା ଅନୁସାରେ ଆର୍ରେ ବଦଳିଛି। ଦ ନନ୍ ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ ବା ଅସମାପିକା କ୍ରିୟା। ଦି ଭର୍ବs does not change as per number, person or tense of the sentence. ଏହି କ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକ ପୁରୁଷ ବଚନ କାଳ ଅନୁସାରେ ବଦଳି ନଥାଏ। Look at the sentence. I like reading books. ମୁଁ ବହି ପଢ଼ିବାକୁ ଭଲ ପାଏ। He likes reading books. ସେ ବହି ପଢ଼ିବାକୁ ଭଲ ପାଏ। They liked reading books. ସେମାନେ ବହି ପଢ଼ିବାକୁ ଭଲ ପାଉଥିଲେ। ଏହି ତିନୋଟି ଯାକ ବାକ୍ୟରେ ରିଡିଂ ହେଉଛି ନନ୍ ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ, କାରଣ ଏହାର କୌଣସି ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇନାହିଁ। ଯଦିଓ ବାକ୍ୟରେ କର୍ତ୍ତା ଓ କାଳର ମଧ୍ୟ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇଛି। ତେଣୁ ଏହି ବାକ୍ୟରେ ଲାଇକ୍ ଆଉ ରିଡିଂ ଦୁଇ ଗୋଟି କ୍ରିୟା ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଲାଇକ୍ ହେଉଛି ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ, ରିଡିଂ ହେଉଛି ନନ୍ ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ। ଏ ନନ୍ ଫାଇନାଇଟ୍ ଭର୍ବ acts as a noun and an adjective and an adverb. ନନ୍ ଫାଇନାଇଟ୍ କ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକ ବିଶେଷ୍ୟ, ବିଶେଷଣ ଓ କ୍ରିୟା ବିଶେଷଣ ରୂପେ ବ୍ୟବହାର ହୋଇପାରେ। ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ, ଏ ସ୍ଲିପିଂ କ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ବ୍ରାଉନ୍. ଶୋଇଥିବା ବିରାଡ଼ିଟି ମାଟିଆ ଅଟେ। ରନିଂ ଇଜ୍ ଗୁଡ୍ ଫର୍ ହେଲ୍ଥ. ଦୌଡ଼ିବା ଶରୀର ପାଇଁ ବା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ପାଇଁ ଭଲ ଅଟେ। ଆଲିଆ ୱେଣ୍ଟ ଟୁ ଦି ୟୁକେ ଟୁ ଷ୍ଟଡି. ଆଲିଆ ୟୁକେ ପଢ଼ିବାକୁ ଗଲା। The non-finite verbs can be subdivided under three heads: infinitive, gerund, and participle. The infinitive is referred to as to plus main verb. Infinitive କ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକ to ସାଙ୍ଗରେ ମୁଖ୍ୟ କ୍ରିୟାକୁ ଯୋଗ କରି ଗଠିତ ହୋଇଥାଏ। I want to play. ମୁଁ ଖେଳିବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରେ। Gerund. Such verbs are made up of main verb plus ing to be gerund and works as noun in sentence. ଏହି କ୍ରିୟା ଗୁଡ଼ିକରେ ing ଯୋଗ କରି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ ଓ ଏହା ବାକ୍ୟରେ ବିଶେଷ ଭାବରେ ବ୍ୟବହୃତ ହୋଇଥାଏ। ଜଗିଂ ଇଜ୍ ଗୁଡ୍ ଫର୍ ଫିଜିକାଲ ଫିଟନେସ୍. ଶାରୀରିକ ଫିଟନେସ୍ ପାଇଁ ଜଗିଂ ହେଉଛି ଭଲ। ସୁଇମିଂ ଇଜ୍ ମାଇ ହବି. ପହଁରିବା ମୋର ଗୋଟିଏ ରୁଚି ଅଟେ। ଦେନ୍ ପାର୍ଟିସିପଲ୍. ଦି ଟ୍ରେନ୍ ସୋଲଜର୍ସ ଫାଇଟ୍ ବ୍ରେଭେରି ଇନ୍ ଦ ୱାର୍. ଟ୍ରେନ୍ ସୋଲଜର୍ସ ତାଲିମ ପ୍ରାପ୍ତ ସୈନିକମାନେ ସାହସର ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରିଥିଲେ। I have finished my homework. ମୁଁ ମୋର ଗୃହ କାର୍ଯ୍ୟ ସମାପ୍ତ କରିସାରିଛି।
देयर इज ए ब्रोकन चेयर सेठारे गोटे भंगा चेयर अछि बेस्ड ऑन द फॉर्मेशन ऑफ पास्ट एंड पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म्स verbs were divided into two parts regular verbs and irregular verbs अतीत काल बा पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म तैयारी करिबा को आखि आगरे रखी क्रिया गुडी को दुई भाग रे विभक्त करा जाय पारे रेगुलर वर्ब और वीक वर्ब बा नियमित क्रिया बा दुर्बल क्रिया इरेगुलर वर्ब और स्ट्रांग वर्ब अनियमित क्रिया बा सबल क्रिया regular verbs are verbs that follow up a fixed pattern by conversion from present to past and participle forms एही नियमित क्रिया गुडी कर निर्दिष्ट गोटे पैटर्न अछि जा द्वारा कि समान प्रेजेंट टेंस रो पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म तैयारी करिबारे सहाय्य करथांती फॉर एग्जांपल लुक एट द स्क्रीन बेस फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म मुख्य क्रिया तार पास्ट फॉर्म बा अतीत काल क्रिया और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म बा थर्ड फॉर्म अछि क्रिया लव लव्ड बेंड से said irregular or strong verbs such type of verbs do not follow a fixed pattern they cannot be formed by adding fixed or specific character एही क्रिया गुडी कौनसी प्रकार निर्दिष्ट पैटर्न रे एहर पास्ट फॉर्म बा पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म रे बदली न थांती फॉर एग्जांपल एराइज एरोज एराइजन ब्लो ब्ल्यू ब्लोन कट राइट रोड रिटन then transitive verb बा सकर्मक क्रिया the verb used with an object is called a transitive verb एही क्रिया गुडी जे कोनोसी गोटे ऑब्जेक्ट बा कर्म संगरे व्यवहृत होइतांती he eats rice से भात खाए एही वाक्य eats होची ट्रांजिटिव वर्ब राइस होची ऑब्जेक्ट I love my country एही वाक्य रे लव होची ट्रांजिटिव वर्ब my country होची ऑब्जेक्ट एही क्रिया सब बेले तार पूर्णता पे गोटे कर्मर आवश्यक करिथाए intransitive verb बा अकर्मक क्रिया the verb used without an object is called an intransitive verb जो क्रियार कोनोसी कर्म न थाए ताहाको intransitive verb बा अकर्मक क्रिया बोला जाय he eats Ramo is reading I run fast ए तीनोटी जाक वाक्य रे कोनोसी ऑब्जेक्ट नाही तेणु eats reading run ए तीनोटी जाक होची intransitive verb बा अकर्मक क्रिया stative and dynamic verb stative verb the verb shows a state or position जो क्रिया कोनोसी अवस्था बा अधिकार को बुझाए फॉर एग्जांपल आई एम ए टीचर मु जणे शिक्षक यह सब्जेक्ट आई रो अवस्था को बुझाउची गोपी इज इल गोपी असुस्थ अटे यह गोपीर असुस्थता विषय रे सुझाउची आई लाइक चॉकलेट मु चॉकलेट भल पाए यह मोर गोटे रुचि बा अवस्था संपर्क रे सुझाउची एठारे कोनोसी फिजिकल एक्शन बा शारीरिक कार्य हेउ नाही द डायनामिक वर्ब द verbs shows a physical action फॉर एग्जांपल आई प्ले क्रिकेट मु क्रिकेट खेले शी इज कुकिंग से रोषेई करूछि एठारे प्ले और कुकिंग होछि दुटी शारीरिक क्रिया बा फिजिकल एक्शन देन कॉजेटिव वर्ब बा प्रेरणार्थक क्रिया इन दिस सेंटेंस द डूअर डज नॉट डू हिज वर्क इट टेक्स द हेल्प ऑफ अदर पर्सन टू डू द वर्क सब्जेक्ट सबले अन्य द्वारा काम कराई थाए निजे किछि काम करे नाही द वर्ड्स लेट मेक गेट हैव हेल्प ए सब गुडी को क्रिया रूप रे व्यवहार करा जाय थाए फॉर एग्जांपल आई स्लेप्ट ऑन बेड मु सेजरे सोइली माय मदर मेड मी स्लीप ऑन बेड मां मोते सेजरे सुआइले Don't let your kids to watch violent movies. तुम
ଆମ୍ଭ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ହିଂସ୍ର ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ଦେଖିବାକୁ ଦିଅ ନାହିଁ। ମେଡିଟେସନ୍ ହେଲ୍ପସ୍ ୟୁ ରିଲାକ୍ସ। ଯୋଗ ତୁମକୁ ରିଲାକ୍ସ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରେ। Then factitive verb. A factitive verb is a form of transitive verb that takes both an object and object complement for its completion. Factitive verb ହେଉଛି सकर्मक क्रियार गोटे रूप जहाँकि गोटे ऑब्जेक्ट बा कर्म और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मध्य आवश्यक करिथाय। फॉर एग्जांपल, the school appointed him principal. The school is subject, appointed is factitive verb, him as object, principal as object complement. Without object and object complement, the verb is incompleted or the sentence is incompleted. Object और object complement व्यतीत यही वाक्यटी असंपूर्ण अटे। The team chose him the leader. The team ହେଉଛି subject, chose ହେଉଛି factitive verb, him ହେଉଛି object, the leader ହେଉଛି object complement. The other words like appoint, call, chose, consider, find, think, name, select, etc. used as factitive verb. ଏହାକୁ transitive verb of incomplete prediction ବୋଲି ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ ବା सकर्मक क्रियाର ଗୋଟିଏ ଅସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ रूप ବୋଲି କୁହାଯାଏ। Yes, my students, this is all about today's lesson. Hope this video will help you to get more knowledge on English grammar. Meet you in our next video. Till then, goodbye. See you.